하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열. 타갈로그. 어떤 거? 이사, 타갈로그. 이사, 달려와, 다트루와, 빨리마. 이번엔? 아님. 아님, 빛도, 월로, 샴, 샴푸. 영어, English. One? Yes. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ilonggo, umamal. Isa. Isa. Dua. Dua. Tatlo. Tatlo. Apat. Apat. Lima. Lima. Anom. Anom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Po. Po. Lo. Po. Lo. Tashi. Isa. Isa. Dua. Dua. Tatlo. Tatlo. Apat. Apat. Lima. Oh. Nome. Anom. Anom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo.